For the rest of the crew, we are here to ensure your comfort and safety. Some important information for you: the aircraft doors have now been closed. All mobile telephones must be switched off and not be used again until the aircraft doors have been opened for disembarkation in Manchester. Any BlackBerry PDAs may be used, but only once the seatbelt signs have been switched off and when they're being operated in a flight safe mode. Transmitting devices such as TVs and radios may not be used at any time. All other electronic equipment may be used once the seatbelt signs have been switched off. If you carry lighter or safety matches, please ensure that you keep these on your person and not in your hand baggage. This is a non-smoking flight and the signs will remain on throughout the flight. The cabin crew will now demonstrate the safety features of this Airbus A320. Full attention will be appreciated for the short time that this may take. Cabin crew, thank you. That's doors for departure, please. Ladies and gentlemen, the cabin crew will now demonstrate the safety features of this Airbus A320, and your attention would be appreciated, as these may differ from any aircraft you may have flown on before. Meine Damen und Herren, die Besatzung wird Ihnen gleich die Sicherheitsvorkehrungen in diesem Airbus 320 zeigen. Wir schätzen Ihre Aufmerksamkeit, da Sie dieses Flugzeug vielleicht noch nicht kennen. Please study the safety card in the seat pocket in front of you and take note of the brace position. Lesen Sie bitte die Sicherheitsanleitung in der Sitztasche vor Ihnen und beachten Sie die Notposition. Would you now fasten your seatbelt? It must be worn whenever the signs are on, and is fastened, adjusted, and released as shown. We also recommend that you wear your seatbelt at all times whilst seated. Schnallen Sie sich jetzt bitte an. Die Sicherheitsgurte müssen immer getragen werden, wenn das Leuchtzeichen eingeschaltet ist und werden festgezogen, verstellt und gelöst, so wie hier gezeigt. Wir empfehlen Ihnen auch, den Sitzgurt stets zu tragen, wenn Sie sitzen. The emergency exits are clearly marked. There are 2 doors at the front of the aircraft, 2 doors at the rear, and 4 overwing exits, 2 on each side of the cabin. Die Notausgänge sind klar gekennzeichnet. 2 Türen befinden sich vorn im Flugzeug, 2 Türen hinten im Flugzeug und 4 über den Flügeln, 2 auf jeder Seite. Low-level lighting will guide you to an exit. Die Bodenbeleuchtung führt Sie zu den Notausgängen. If oxygen is required, masks will appear from panels above you. Bei einem eventuellen Druckverlust werden automatisch Sauerstoffmasken in der Kabinendecke sichtbar. Pull a mask over your nose and mouth and breathe normally. Ziehen Sie die Maske zu sich heran, drücken Sie sie auf Mund und Nase und atmen Sie normal weiter. Use the strap to hold it in place. Befestigen Sie die Maske mit diesem Gummiband. Please fit your own mask before helping others. Bitte überprüfen Sie den Sitz Ihrer eigenen Maske, bevor Sie anderen helfen. A life jacket is under your seat. If needed, remove it from its case and fit as shown in the safety card. Eine Schwimmweste befindet sich unter Ihrem Sitz. Sollten Sie diese benötigen, nehmen Sie sie aus der Hülle und legen Sie sie an, wie es in den Sicherheitsinstruktionen erklärt wird. When outside the aircraft, inflate it by firmly pulling the toggle or blowing into this tube. Die Westen sind außerhalb des Flugzeuges aufzublasen, indem Sie diesen Griff fest nach unten ziehen oder diesen Mundschlauch benutzen. Each has a light and a whistle. Jede Schwimmweste verfügt über eine Signallampe und eine Pfeife. Separate flotation aids are available for small children. Schwimmhilfen für Babys und Kleinkinder werden an Bord bereitgehalten. Finally, ladies and gentlemen, will you put your seat backs and tray tables upright? And may we wish you a pleasant flight. Wir möchten Sie nun noch darum bitten, Ihre Rückenlehnen senkrecht zu stellen
sowie die Sitztische hochzuklappen und wünschen Ihnen einen angenehmen Flug. Meine Damen und Herren, die Waschräume befinden sich im Boardroom sowie im Saal der Kabine. Dies können benutzt werden, wenn die Anschnallseiten erloschen sind. Das Rauchen ist auf allen BMI-Flügen verboten. Die Waschräume sind mit Rauchmelden ausgestattet. Wir empfehlen Ihnen, Ihre Sicherheitsgurte zu jeder Zeit zu tragen, während Sie sich in Ihrem Sitz befinden. Ladies and gentlemen, there are two washrooms on board, one at the front
and one at the rear of the cabin. These may only be used once the seatbelt signs have been switched off. This BMI operates a non-smoking policy. All washrooms are fitted with smoking detectors. For your own safety, we recommend that you wear your seatbelt at all times while seated.